Hello, what's up guys? សួស្តីអ្នកនរគ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Homie Update. អ្នកនរគ្នាចង់ទិញទឹកឃ្មុំដែលមានគុណភាពល្អសុទ្ធ 100% អ្នកនរគ្នាអាចទៅរកកាន់លេខ010 3405 08និង092 220 ដើមមានទទួលពុកដែលមានរੂអស្វ័យរបស់ផូជីមបាយហ្គេមអនឡាញគ្រូផេតមានលេអនត្រយដោយតំណងក្នុង Facebook Page តាមរយៈ link នៅក្នុង description ឬតំណងមកទូរស័ព្ទលេខ010 3305 08សម្រាប់2022ដើមអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំមកធ្វើការ review ជាមួយនឹង idol របស់អ្នកនរគ្នាគឺ Pro Private Plauk ហ្នឹងហើយគឺប្រហែលថ្ងៃមុនហ្នឹងគឺបានឃើញគេគាត់បានលេង duo ជាមួយនឹង Pro SM Set Gaming អញ្ចឹងគាត់បានចំនួន15គេ16គេគឺផ្អើលមែនទែនគឺ Pro គាត់នាំគ្នាចង់ទស្សនាមែនទែនជាមួយវីដេអូហ្នឹងអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំមកធ្វើការ review វាមិនខ្ញុំនឹងធ្វើការ review អំពីរបៀបលេងរបស់គាត់អំពីការសេរី setting របស់គាត់ហើយចង់ដឹងថាគាត់ប្រើអ្វីយកមកលេងហើយគាត់សេរី setting យ៉ាងម៉េចហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមចូលទៅមើលវីដេអូរបស់គាត់ទាំងអស់គ្នាអូខេដូចអ្នកនរគ្នាបានឃើញអញ្ចឹងគឺទឹកដៃគាត់ខ្លាំងមែនអញ្ចឹងដល់ថ្នាក់មាន Pro ខ្លះគាត់គិតថា Pro Private Flock គាត់លេង Hack ឬក៏មិនដាក់ជាមួយនឹងកម្មវិធីជំនួយអីដើម្បីឲ្យបាញ់ខ្លាំងអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងថាគាត់ Hack ឬក៏អត់អញ្ចឹងយើងទស្សនាវីដេអូទាំងអស់គ្នាគឺគាត់លេងនៅលើ iPad Pro 10.5 ហ្នឹងហើយគឺ iPad Pro 10.5 របស់គាត់ហ្នឹងហើយគាត់លេងជាមួយនឹងម្រាម4ហ្នឹងហើយឃើញតែគាត់លេងខ្លាំងគឺគាត់លេងម្រាម4គឺតែគាត់ខ្លាំងមែនតើ Rai from YouTube គាត់លេងម្រាម4ដែរហើយ Pro SM7Z Gaming គាត់លេងម្រាម3ហ្នឹងហើយម្រាម3អញ្ចឹងតែគាត់លេងខ្លាំងគឺវាចាញ់គាត់លេងម្រាម3ម្រាម4ព្រោះងាយស្រួលក្នុងការបាញ់គេបើមិនជាយើងលេងស្ទាត់ហ្នឹងហើយលេងម្រាម3ម្រាម4គឺលេងខ្លាំងជាងអ្នកលេងម្រាម2ធម្មតាប៉ុន្តែថាមិនត្រូវដែរពេលខ្លះក៏ Pro ខ្លះគាត់លេងម្រាម3ម្រាម4ហ្នឹងតែគាត់អត់ទាន់ចេះលេងស្ទាត់អញ្ចឹងពិបាកក្នុងការបាញ់គេបន្តិចតោះយើងលេងស្ទាត់ X Pro Private Plow អញ្ចឹងឃើញតែដៃរបស់គាត់ហើយឃើញថាបាញ់ខ្លាំងមែនអូខេបន្តទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្នកនរគ្នាអំពីរបៀបនៃការកត់សេរី setting ចំណងថាកត់សេរី setting មួយខ្លះកត់តាក់កន្លែងដើរលឿនមិនក៏ដាក់សេរីបាញ់លឿនហើយក៏ដាក់សេរីមកឆ្វេងងាកស្វែងស្ដាំលឿនវាមិនអូខេអញ្ចឹងចាំទៀតខ្ញុំនឹងសេរី setting ឲ្យប្រអ្នកនរគ្នាបានឃើញប៉ុន្តែឥឡូវនេះខ្ញុំមកនិយាយអំពីមានប្រូខ្លះកត់ថា Pro Private Plow កត់ Hack គឺថាកត់បាញ់ច្បាស់មែនគឺ WO ដាក់មួយត្រូវមួយត្រូវ snob ដាក់មួយគ្រាប់ត្រូវមួយគ្រាប់ត្រូវអញ្ចឹងសរសៃកត់ Hack អញ្ចឹងអូខេគាត់អត់មានបាញ់ត្រូវទាំងអស់ទេនៅពេលខ្លះគាត់បាញ់ខុសដែរអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំទៅមើលវីដេអូគាត់បាញ់ខុសមិនមែនមកគ្រាប់ដួលមកគ្រាប់ដួលទេវីដេអូខ្លះគឺជាបាញ់2គ្រាប់3គ្រាប់បានដួលអីអញ្ចឹងហ្នឹងហើយគឺអត់មិនត្រូវទាំងអស់ហូតទេអញ្ចឹងតែបាញ់គាត់ខ្លាំងអញ្ចឹងគាត់ទលាថ្មគឺចំតែពេលខ្លះគាត់ខុសដែរអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមើលវីដេអូគាត់បាញ់ខុសទាំងអស់គ្នាម្ដងទៅអូខេអ្នកនរគ្នាមើលវីដេអូនោះហើយគាត់ជួយបានឃើញថា Pro Private Plow គាត់បាញ់ WO មិនមែនមួយគ្រាប់ត្រូវតែម្ដងទេពេលខ្លះគាត់បាញ់2គ្រាប់3គ្រាប់បានត្រូវដែរហ្នឹងហើយឃើញដូចមិនអញ្ចឹងគឺគាត់បាញ់ចំនួន2គ្រាប់មកត្រូវគឺបាញ់ម្ដងអត់ត្រូវទេបាញ់2បានត្រូវអញ្ចឹងមិនប្រកាសថាគាត់បាញ់ត្រូវទាំងអស់ហ្មងទេបើមិនយើង Hack ដាក់ Scope គាត់ទៀរេទៅរកមនុស្សចំហើយចំច្បាស់ហ្មងអត់មានខុសបានតិចសោះហ្មងនិយាយទៅ10គ្រាប់ទៅ10គ្រាប់ហ្មងអញ្ចឹងមិញគាត់បាញ់2គ្រាប់គាត់ខំមកគ្រាប់អញ្ចឹងពិបាកក្នុងការនិយាយថាគាត់ Hack ណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមើលវីដេអូមួយទៀតដើម្បីបញ្ជាក់ថាគាត់ជា 100% អត់លេងហែកតែម្ដងអញ្ចឹងពេលអ្នកនរគ្នាមើលវីដេអូមួយទៀតនឹងគាត់ជាច្បាស់និយាយថាអត់ហែកទេ
Ok, tốt chỉnh lại rồi. Ok, chẳng những chân mưa bị ôm đi lòng tới. Ok, chân đôi đoạn thêm bàn khơi nhé. Video nắng cứ quạt lang từ lơ tẹo bay tròn bánh kia hàng lơ hai kia và quạt hàng cào mùi chân phải quạt lang từ bánh kia hàng lơ tới kia lô cho mặt cào hai quạt đánh tam bánh cho mặt cào nập bây để cho mặt cào nó cứ quạt cho lòng bánh kia ai nó ngày và sân chỉ dương đã hết cứ ở miền rê cái nòng từ đâu kia ai chứ có chơi rê cái nòng từ đâu ở sạt lở rồi chân mình quạt cho lòng bánh kia ai chân khơi nháy chân video nắng mình chạy tha quạt mình lên hai thế chân sổ làm đã ra vô cho làm tha pro phải với lo còn lên hết cua tài đồ này ca kết tới cứ con tập đây có clang men có ba lên hết thế chân nhóm chưa chạy tha pro phải với lo còn chưa lên hết ok chân dương ai control video và con to thiệt ban cứ tập này bỏ mai yến pro phải với lo còn bánh clang men chân mai yến còn bên này bánh ru ở soi vô clang này cứ pro phải với lo hay nơi thấy mình pro sm sệt sệt gaming này hay nó ngay tại đây có khăn mình tên nhóm xong là xa nhóm khuyên chân nhẹ sạch đá nắng tại đây bà con này chân ở lại nắng dương tên mưa sẽ thì mà con tầm đón tới cầm ơi ở bộ đồng chăm dũ cứ cho đơn thà con đã sẽ thì mấy sao anh chụp anh bà hầm lại bánh trời khăn máy hay lên điểm mất nó ngay chân ở lại dương cho tên mưa sẽ thì mà con tầm đón tới nó ngay cứ con lên chỉ muốn nâng graphic excellent cứ graphic cọp mình tán chân con lên chỉ muốn graphic excellent cứ như xuống lòng cam mơ mà nơi nát cứ mơ khơi mình nữ cứ chú ba mình tán chân ọt mình mơ chứ ngay thì khơi tẹp tại chân cứ mơ khơi chú ba hay con lên như là iPad tiện chân gọt chỉ xuống lòng ca rộng mơ khơi mình nữ chú ba mình tán nó ngay hay con đã chỉ muốn nâng cầm rất khá là vivid cứ là rất khá lắng nó ngay cứ như xuống lòng ca mơ mình nữ hay sản phẩm ca touch the screen mà con quen cứ con sẽ sai bằng chớ cứ con đã thầm sai sắp hay sản phẩm sai bằng toát để con đã autumn sản phẩm mũa này cứ à khăn lớn nâng sai sắp nâng cứ lấy cho cái đó mà cho con lớn cứ con đã sai sắp hay là hàng cái nâng cứ à bằng toát để nâng cứ con đã thầm ra sản phẩm mũa này nâng ngày hai cả lại à mà xin nâng con đã ba cái cứ à cả lại chùm nuôi ở rê cái đồng tờ đồng nữa nâng cột đã on này chân cột bảo là nãy nằm bây giờ chuẩn nuôi ở đây cái đồng tự động nữa cả là số ba chuyên môn tiệt nó ngay hay cột đã cho mọi năng nghệ sĩ nhận đám bạc đẻ ok chân chuẩn này lại nhạc scope với cái cột lại nhạc scope red dot cái cột tổng lệ mô trân tại xôn trị cao sắp ram tế hay scope hồ lô sai cột đã xôn trị cao sắp ram một nghĩa hay scope quân phí cột tổng lệ màu mùi trực đọc nó ngay hay scope quân hồng buôn cột tổng lệ màu mùi trực đọc đấy hai chục máy có con bảy có tầm lẻ một trăm tài sơn chỉ có sập ram ấy chứ có tầm lẻ oi riêng như bản tết nằm bay xuống cả bánh sản phẩm số quân nâng pi quân buôn có tầm lẻ hàng lượt bản tết nãy chứ gặp những ai chơi tam quạt bán nãy sau bản chia bản tết cứ nẹt đài lên lời ipad ai chơi tam quạt bám pro quạt lên lời ipad được này cứ ipad pro đáp cho ram nãy gặp rồi quạt lên lời tua sáp sơn thì có sẽ đôi quạt nắng đôi pro phải về plug cắt chìa wireless là sẽ cắt lên lưỡi ipad trong ekran cắt thông trong ngõ sẽ sensitivity riêng lươn tới làm bay xuống cà rê đâu mà được bắn nữa ngay mà sẵn thì pro lên lưỡi tua sáp và sẵn đã lươn tam cắt cắt chìa vần một nhau không ok chẳng hạn lại này mấy cái cột đã thông mà đa thế cứ đi full thông mà đa thế trước là gyro nó có đặt bạc gyro on thế hay đã số cột bạc đây ta sử dụng tele pro sm sản xuất gaming vinh cột đã lại gyro nó on ở bề đài bạc scope chẳng còn ở bề bạc scope có anh ấy từ ra mà phế nằm bay chùm đuôi đường ca bành mà quạt á nó ngay ta pro private cloud cột đã lại gyro on thế cột lên thông mà đa thế chẳng bà sân chỉ nên ở khi chọn đường tha lại chạy rồi nâng ấy kết nào thì ai cho tôi video chặt chặt vào khi nhóm bán prab ông pi chạy rồi nâng ấy kết ấy chân chạm nhóm đã video ông pi chạy rồi nâng được hàng cầm đi xịt sân chân này ở khi ai cho tôi mượn cầm đi xịt sân nằm bay cho tôi mượn video là nhóm phơi cho mỗi nâng what is chạy rồi nâng ở đây ở khi bạn khơi nhóm đó ok chân video nâng ở hai mình đập bao nhiêu thế bất cứ những cái chỗ chết ngay ở lớp cao nhưng mình thôi video review cho mỗi năng pro sm sản xuất gaming mũi tiệt hay năng miền pro ride from youtube mũi tiệt nó ngay này còn đặc đại của khăn đang chẳng xin ở cái chỗ chết chạy like hay chia sẻ lại mọi phong nó ngay video lớp cao khi nhầm năng thôi cho mỗi năng pro
SM sẽ thật game mình môn mình tạo máu và nhầm nâng thua cho mùi nâng pro ride from YouTube nâng này hình chân complete cho like this video nè mùi cho xem nè mùi pop. Ok hình chân bye bye ạc nha chúc nè video một tòa bye bye cát chất bom plen bom cho hồn ơi cá bớt ở chân nâng on you hai mình bánh bó cõi tới hai ơi bạn xóa